Televidentenan un felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer pa nos di atrobe hunto cu bosan y comparti un programa manera semper interesante. Interesante paso nos invitadonan ta haciele interesante, e topico ta haciele interesante y e topico cu nos ta bay trata awe ta uno uno di esnan cu durante di e tempo cu nos a mantene nos programa Ban Papia di Salú, nos a dunele masha hopi cobertura. Masha hopi cobertura pasobra e tin un implicacion no solamente medico, pero social tambe. Pasobra hopi biaha tin hende ta bisa cu tin cierto malesa cu ta afecta, mi no sa si mesun tanto, kisas nos Personanan ku ta mas konosedó dje materia. Mi ta yama nan espesialista, ounke nan no ta médiko, pero nan ta espesialista den loke nan ta hasi, pasobra ta kosnan masha puntual ku bo ku bo mester siña ora bo ta traha ku un pashènt, ku un persona ku ta sufri di un malesa ku tin sierto karakterístika ku bo mester ta di train pa bo por hèndel loke ta sosodé rondó di dje, i muy espesialmente e famia. Ta p'esei mi ta bisa e e malesa aki tin un konotashon sosial pasobra te asta nan famianan ta kibra pa motibu di e malesa aki. Mi tin eksperiensianan un bia ku nos a realisá un programa ku señora Clementina, por sierto, presidente di Fundashon Alzheimer Kòrsou, i mai un persona ku a yama mi siguiente dia pidi mi si e por haña un kopia di e programa pa e sinta ku su rumannan pa e por purba ku e ta logra trese e rumannan bèk, pasobra tabata sigur mi no sa seis òf mi no sa kuantu ruman, i el a bisa mi, Meneer Gruber, na e momentonan aki niun ruman ta papia ku otro pa motibu di malesa di mi mama. Anto e ta kosnan ku nos mester tene kuenta kuné si nos tin hende grandi den famia òf si nos tin hende ku ya nos tin indikashon ku e persona por ta sufriendo di Alzheimer. Ayera tabata Dia Mundial di Alzheimer. Kosnan di skèchel, di trabou, di programa a pone ku nos no por a realis'é ayera, pero e dia no ta importante. Importante ta e atenshon ku nos lo bai duna awe huntu ku nos invitadonan señora Olivia Adamus i señora Arely Alvarez na e malesa di Alzheimer en konekshon ku e echo ku ayera tabata Dia Mundial di Alzheimer. Shonnan un felis anochi i danki pa aseptá nos invitashon. Masha agradesido ku tur e trabou ku bosan tin, tòg bosan haña un ratiko pa bin seka nos. I papia di un kos asina importante, interesante. Ya, semper mi ta bisa ladies first, pero ora aki mi ta den un problema, ta tur dos ta lady. Ku ken nos a kuminsá? Señor Adamus? Sí. Sí, ok. Laga nos kuminsá ku señor Adamus. Señor Adamus, primeramente, eh, ku a bai ayera ku e Dia Mundial di Alzheimer pa loke ta trata Kòrsou? Bon dia meneer Gruber, danki pa ta den bo programa pa mi por representá Stichting Alzheimer. Ayer en berdad tabata e dia di internacional di Alzheimer. Parti meinta nos ta tin un pelicula na Luna Blauw. Esey tabata pa p'e hendenan por mira kico famianan ta pasa ora nan tin un yu of mama, tata cu Alzheimer. Ya, dus e tabata Luna Blauw tabata casi yen. Sí. Ya, un programa masha bunita mes. E pelicula ta yama Way, W-A-I. Anto bo ta haña ku ta un yu hòmber dos aña largu a sigui su tata ku e por a hinka un un pelicula asina. Dus e ta un documental masha bunita. E ta bunita alabes tristu. Ya, dus bo ta haña den e na Luna Blou tabata tin mama, yunan, ya. Anto nan a bini pa wak kiko extra nan por haña pa yuda nan nan pariente, no? Ya, ya, ya. Hopi biaha mi ta purba di probecha tempo den nos programa pa wak kon, aparte di informa, kon nos ta kontribuí ku kada tema, ku kada, ku kada, ku boso por haña sierto tools di utilidat na kas di di akuerdo ku loke nos ta papia. Ta p'esei hopi biaha pa mi no ta importante di precisá cifranan, estadística, tanto por ciento, tanto pa aña, tanto pa cabes, paso esei kisas no ta e loke nos tin mester den un prome momento. Pero tog ta importante si pa nos paga tino ku loke ta e aspecto di prevencion, di cual nos ta bay papia aki rato, pasobra mi a comprende cu si tin cierto caso cu bo no por preveni un malesa, bo por yuda si want'é, tene leu, dependiendo di unda e malesa ta bini. Señora Adamos, e e ta semper ta bisa nos no ta bai papia di cifras concreto, pero si e ta disponibel, great, pero si no, no ta importante tampoco. Loke nos ke ta alerta nos poblacion en cuanto e crecemento di e malesa. Laga nos papia di si e ta bayendo mas ariba e e cifranan den e ultimo añanan. Ki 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 informacion señora Adamos por duna nos di esey? Ok, nos fundashon a kuminsá fe promé di mart 2000. Ya, dus awor aki ta 21 aña ku nos ta siguiendo e klientenan plus e famianan. Anto ori nos tin, mi kolega Rayli, aktualmente nos tin. Pero nos bisa te ku aña pasá, e sifra di aña pasá ta ku nos a tin mas ku 290 familiares ku a bini serka nos pa pidi nos konseho, yudansa, guia. Ok. Den kuantu tempu esei? Di un aña. Den un aña? Si, sifra di aña pasá so. Di aña pasá. Ke men 290 Famia. Famia ku sa. Ku sa. Ku tin òf ku tin un sospecho ku a bin pidi yudansa. Si. Anto mira, laga nos bisa si esnan ku a bini, pasobra tin famia ku no ta Ku no sa. I tin famianan ku sa i no ta bin tòg. Tambe. E e parti, señora Elis, e e ta e ta tin sierto kos ku ku nos ta konsiderá tin biaha manera un tabú. Anto e hendenan no ta buska drechi pa motibu hustamente ku e bèrgwensa, e tin hende ku por ehèmpel si nan ta bis'é bo tin ku bai Capriles Clinic bai pasa un tèst ke bo ta lo bo ka benta bon yu mi ta bai den. Asina ta e realidat. Eksperensianan ku nos a yega di tende di hende ku no ta bai pa motibu ku nan no ke bai den. Nos tin tin biaha temor di akudí na un sikólogo, na un sikiatra, pero tin biaha tambe nos tin miedu kisas di konfrontá e realidat. Tambe, tambe, tambe. Pero mi ta kere tambe nos kultura fe ora ku bo kuminsá papia di sikólogo ku sikiatra, anto nan ta pensa e e no, loko mi ta òf algu asini. Pero bo tin ku kompar'é ku si mi tin doló djente mi ta bai dentista, si mi tin problema ku mi mente mi tin ku bai serka e dòkter ku ta un sikiater. Dus eigenlijk ya e nan nos ke yega ku na momento ku bo ta sinti òf bo ta mira ku un familiar a kuminsá tin sierto síntomanan, kuminsá buska e yudansa trempan. Mas trempan, mas fásil òf mas lié por yuda den e kaso. Ya. Tin sierto, atrobe mi ke sinta pasando den stoel di dòkter, pero, pero, pero tin sierto kaso, por ehèmpel, ku ta sirbi komo un, un, un trigger di un malesa, òf kisas no trigger di e malesa, ta, ta, ta pone nos reakshoná, epa, mihó mi ta bai dòkter. Boso nan ta pensa ku kisas tur e stress, ku tur e ansha ku nos ta pasando dianan aki pa motibu di covid, kisa por kontribuí ku nos hendenan ta realisá un tiki, epa, mihó mi ta bai kontrolá? Claro, claro. E bida con si bano, e rushheid, e e stress, tur tur cos mester ta trae otro hopi cos di corda. Ya, mi bo tin bay trabao, bo tin guarda yu tin cu bay su su deporte. Ke men tin hopi cos cu ta hunga un rol den riba nos salud mental, laga nos bisa asina. Anto cu ta pone cu al final despues di tanto tempo nos ta cuminsa experiencia cu nos ta cuminsa haña cierto sintomanan. Ya, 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 ya. E e malesa aki ta hereditario? Un hende por hañ'el di famia? Ok, bo tin, despensa Rayleigh, bo tin, nan ta bisa bo 95% e ta bini sporadico, ya? Anto e 5% sobrá ta ègt heredera. Oh, Si, si, ok, sinku ok. por siento. Oh, a kere tur lo contrario. No, si, no. Ke men ku e ke e tur hende tin riesgo di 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 haña e malesa aki? Sigur, sigur. Pasobra bo tin sierto kousanan, no? Ya. E kosnan, e kousa ta kuminsá for di ora bo ta, laga nos bisa ora bo ta yòn. Pasobra si bo mira e parti somátiko, ya, e por bini dor di diabetes, Ya. Hendenan ku tin preshon altu, kolesteròl, obesitat, meneer Grüger. Ya, dus tur e kosnan ei ta fasenan ku nos tin ku kuida kurpa pasobra e por bai resultá na despues di hopi aña riba e Alzheimer. Ya, dus ora ei ta p'esei ta bisando bo tin hopi buraku den e. e parti di demensia ei. Ya. E parti por ehèmpel di obesitas ku ta un un situashon difísil den nos komunidat pa nos mes kultura kulinario, nos mes hábito di di kome anochi lat, en fin, tur e loke nos tur sa kaba pero nos tur no sa ku tin un problema di obesitas na Kòrsou. Kon obesitas ta kontribuí ku aparishon di Alzheimer? Bo ta haña e pashènt òf e hende obesita dor di gordura, bo ta bin haña e gordura e ta vèt, ya, vèt, e hende obesita pudi ser no ta move sufisiente, ya, anto bo ta bin haña tur kos ku mester sali for di e kurpa, ya, ta keda den e kurpa, anto bo ta bin haña ku e vèt ei mes ta bin bira e kalki ku ta bai drenta den e adernan ku por kousa e demensia. Ok, ok. Dus un hende obesita tin ku bai hasi mas tantu na su salú pa e por tin ménos riesgo pa haña e demensia, ya, e Alzheimer. Ok, aha. Ata e pregunta ku mi tabata ke presentá aserka señora Damos pa klarifiká un tiki pa nos. E mes a menshoná demensia, Alzheimer. E dos palabranan ei, ki diferensia tin entre un i otro? E malesa ta demensia. Ya, anto nan ta bisa bo, literatura ta bisa bo ku e demensia ei, ya, bo tin diferente tipo. Anto e promé tipo ta e demensia Alzheimer, ya, ku nan ta bisa bo ta 60 pa 70%. E ta esun ku ta bin mas tantu dilanti. Si. Normalmente tin mas ku 52 tipo di demensia, pero Alzheimer ta esun ku ta bin mas tantu dilanti. Ok, ok. Des ora e malesa ta demensia, anto ora nos bai pa e tiponan di demensia, Alzheimer ta na promé lugá. E e echo ku un persona, por ehèmpel, ta sufri di, señora Adamos a menshoná preshon haltu, pero preshon haltu, si mi ta bebe mi remedi, e ora ei mi ta mi ta mi ta un tiki a lo ménos un tiki mas resguardá? Sí, ku bo tin bo preshon haltu, Si bo tene bo na reglanan di dòkter, ya, bebe bo remedi. Un hende ku tin preshon haltu e tin ku hasi su ehersisio, kome salú, move. Si bo hasi tur e aktividatnan ei, ya, bo mes ta baha e riesgo pa e por bai bira un otro tipo di malesa, di kual Alzheimer, ya. Ami ta kòrda ku den mi tempu di mucha yòn, kasi mi sa, mi no por pone un edat ki ora mi a kuminsá ripará ku e kos aki ta algu mas frekuente di loke nos komo mucha tabata eksperensiá. Ami di mucha nunka mi no a tende di Alzheimer. Por ta mi ta mi ta tende di un hende ku a pèrdè kabes. Tin mil i un manera, na spañó mi ta biba na Venezuela obviamente, i nos tin hopi manera tantu médikamente komo den boki pueblo di yama un hende. Pero Alzheimer nunka mi no a tende esei. Pero pa colmo, pa nos tende di un hende cu a perde cabes tabata un entre 100.000 caso cu no, kisa mi ta papiando un cifra X, pero asina ta ta, masha tiki hende nos por a tende. Awendia e caso di Alzheimer ta algo masha frecuente. Kisas nos ta bay confronta aki poco tempo cu un cu un un epidemia, laga nos bisa cu hopi hende tine. No, e ta berdad pasobra Bo ta haña ku e momentu ku e pashènt, e kliente, kuminsá tin e e síntomanan, ya kaba tin años kaba ku e kos ta andando. Pasobra e ta bai stap pa stap. Ya, nan ta bisa bo asta entre 15 pa 20 aña e proseso a tuma lugá. Dus e momentu ku bo ta mira e síntomanan, ya e malesa a presentá. Ya, dus ora e mene mene Gruber ta bisa, nos mester ban konsientisá vooral hubentut, nos hendenan mas yòn, pasobra si e ta dura 15 pa 20 aña, ya, anto mira ora aki kiko nos hendenan ta komiendo, ya, junk food, ya, fast food, tur eseinan, ya, tur ta kontribuí pa poko poko bo haña problema ku e vèt saturá ei. Anto ora ei te ku aki 20 aña mi ta kere nos gobièrnu lo tin hopi trabou pasobra tur e akumulashonnan di e maneranan ku nos hubentut ta komiendo ya. Hopi di nan no ta ni gusta deporte, ya. Bo tin un gran kantidat ta hasi asi, pero nos muchanan, nos hubentud ta preferá tras di e computer ei, nan mester move mas, kome mas salú. Ya, pasobra ta bisa bo tambe komementu salú, hopi fruta, berduranan berde, ya. Konosiendo e hubentud ta nèt kos ku nan no gusta. Ku nan no gusta, si. Ya, si. Tin kasonan, i atrobe mi ke probechá e okashon di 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 e programa aki atrobe su meta ta pa yuda konsientisá nos hendenan pa bosnan tende e mensahe. Pasobra loke señor Adamus ta a bisa ta algu masha realístiko. Tin famianan ku hopi biaha, e strès di e dia di trabou, Mayornan ta yega kas kansá, muchanan no tin, anto tin mucha ku ta masha dinámiko, sin papia di hiper mes, pero tin mucha ku ta masha dinámiko den su den su karakter, anto nan ta yega kas i ainda tin espasio ku nan por hasi algu físiko, pero nan ta sinta mesora tras di e weganan aki. E ta bèrdat, e weganan aki ta desaroyá hopi biaha e intelektualidat di e hóben, di e mucha, masha hopi mes, pero. E echo ku un hóben ta keda henter wikènt, kada momento liber ku nan tin, sintá tras di kòmpiuter òf di televishon ku e weganan aki, e mayor ta haña manera un rosea pa hasi kos. Anto tin mayor ku tur rèspèt, pasobra mi ta komprondé hopi biaha e strès di e mayornan tambe, pasobra nos a pasa den dje, ku ta yega un momento ku na lugá di bai hiba e mucha bai praktika un deporte, ya sea despues di ora di trabou òf ora ku por, Nan ta preferá pa nan por hasi nan tarea di kas, p'e mucha ta trankil ta sinta hunga banda dje den su computer. Ta un daño nos ta hasiendo e mucha awor ei? Un parti si, un parti no. Dikon? Pasobra e mucha ta den su desaroyo. E ta bibando den e mundu di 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 computer ku ku nan tablet keseinan, pero ta nos grandi mester konsientisá e mucha ku e tin ku kombiné. Un balansa. Ya. Dus ora e bo ta haña si e mama ta laga e yu henter dia den e kamber ei, e no ta stimul'é, motiv'é pa e bai hasi algu, ora ei nos ta bin haña nos ku problema grandi. Antes meneer Gruber, tempu nos tabata mucha, nos ta kore den mondi e bandanan, ya, kanti kas ei, ya, kore aki, kore, pero e muchanan ta wor ken ta hasié. Anto nan ta bisa bo un di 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 Loke bo por hasi pa keda ku ègt memoria fresku ta keiru den naturalesa. Ya. Hopi bes bo ta mira hende grandinan ta bai keiru den naturalesa. Por esei den un grupo grandi di dos, tres mucha. Ya. E tempo tambe, e tempo tambe a kambia, no? Enton nos tin miedu di laga nos muchanan bai kana den mondi manera nos tempo ku nos tambe tabata hasié. Pero awendia ku ku kua trankilidat nos ta laga e muchanan anto nos komo mayor ta pesei atrobe mi ta bolbe ratifiká ku ta intenshon di ku kada programa nos hala atenshon pa wak kon nos ta buska solushon ke menda nos pensa ku si nos no ta buska e manera di hasi e trayekto pa nos muchanan kana den mondi òf hunga futbòl òf hasi algun deporte kore baiskel loke sea. Awendia kisas e ta bai rekerí presensia di e mayor, pa motibu di e sosiedat den kual nos ta bibando, den e komunidat den kual nos ta bibando, ku masha hopi riesgo di peliger pa e muchanan. E ora ei nos tin ku sakrifiká un tiki i kompartí ku nan pa nan no bai konfrontá e konsekuensianan den futuro pa nos falta, pasobra ta nos responsabilidat. Mi ta komprondé, pasobra atrobe ora ku nos a pasa den, nos sa ku tin biaha bo ta yega kas morto kansá, Anto e mucha ta bisa, oh papa, sinku or mi tin bai futbol. E e, e ta of seis or, pasobra tin muchanan ta praktiká despues di di sierto ora. Pero si esei no ta e kaso, nos mes tin ku motivá un manera di hasi nos muchanan aktivo. Señora Arelis, e edat ku e malesa aki ta presentá normalmente, mi a tende un biaha den un entrevista, Ku u awendia nos ta hañando presensia di Alzheimer kada bia den hende mas yòn? Sí, klaro. Konta nos un tiki di esei, kon kon esei ta? Ya, nos ta nota ku ku tempu e edat ta bahando, anto na Kòrsou e persona di mas yòn ku Alzheimer ku nos konosé tin 35 aña. 35 aña? 35 aña. Un hóben? Sí, sí, sí. I e kasonan di hende hóben ta ta birando mas grandi? E ta birando mas grandi, antombra pafó tambe nan ta bisa hasiendo estudio ku tin un chèns ku ta bai tin un demensia hubenil. Dor di hopi uso di alkohòl i droga ta pone ku ta yegando einan. Dus tiki tiki edat ta birando hopi i mas. Jong. Ja. Si, pasobra ke tu bai ta e e celebrenan ta wordo afecta no. Si nan cuminsa fe trempan cu droga cu cu alcohol anto ori ke tu bai e celebre ta wordo afecta afecta ora nan yega na edad cu mi colega ta bisa e 35 ya caba ta mene a splica mene Gruber awor e e e periodo ke ta dura pa bo mira echt e dañonan. Anto ora ei ta ta hopi erg pasobra ora esei ta hopi yong el a kuminsá. Meneer Kruber awor ei meneer Kruber tabata bisa antes bo ta atende di di Alzheimer di demensia. Meneer Kruber ta kòrda si ku antes nos ta papia di aderverkalking? Esei si meneer? Sí, sí, Ya, sí, e sí. ta e ta e ta mesun kos. E ta mesun E kos. palabra a Ok, kambia, ya. ok. Sí, e. Ke men, i esei ta e motibu? E adernan ta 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 ta. Eigenlijk e motibu di demensia ta dor ku bo selulanan di bo mente ta wòrdu kibrá. Anto esei ta pone ku un momento ku e kibra, nos kurpa no ta produsí nan selula nobo bèk pa bo mente. Meskos ku si bo kòrta bo kurpa, bo kur bo kuerpo ta produsí selulanan ku e ta sera, pero e no ta pasa ku bo mente. Anto e ora ei ta bin sierto burakunan den e mente ku ta reflehá e ora na e komportashon, na e lubidamentu ku ku ta bin e ora kuné. Ya. Tin tin manera ku nos por bisa, mi sa ku tin tèst etcetera, pero atrobe nos ta bai na inisio, hopi hende tin tin manera no ta masha pro pa bai hasi un tèst, pero tin kosnan ku por Sende nos un lus di bisa epa, ta bon pa bo bai chèk e kos aki? Klaro, wak, nos tur tin momento ta lubida. Tin momento bo ta lubida unda bo a pone bo yabi, pero bo ta bira kana bai bèk bisa ata m'a lubida den kushina. Na momento ku eigentlik un alarma tin ku sende ta momento ku por ta ba sende un stof, bo ta bisa kushina, e kos ta kimando, bo ta den kushina, te ainda ni e holó bo no ta realisá. Ku algu ta kimando. Anto e momentunan ei ta momentunan ku bo tin ku ègt kuminsá tene kuenta pa kuminsá buska yudansa. Ok, ok, ok. Des esei. E e ta e ta si mi ta komprondé bon ke men e ta ora ku nos no ta realisá ku nos ta lubidá? Sí, bijvoorbeeld esei ta un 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 ehèmpel. Entonces por ehèmpel awendia mi ta lubidá tur kou pero mi sa ku mi a lubidá. Pero mi ta kòrda sí, mi no ta kòrda bèk unda e kosnan ta. Na momento ku bo no ta kòrda at all mas, einanan un alarma ta un sende òf ba bira ba kue ba sobra algu bo ke beinka ba ba bai tienda ba kumpra kos bo ke bo ta guarda nan bo ta kuminsa guarda den kashi ku frishidèl ba bira ba bai pone nan den kashi den kas den kamber anto eri komestibel no ta den kamber anto e kosnan ei ta kosnan ku ta bisa Eri tin kos ku no ta kuadra pasobra te na ora bo bai bisa ata no ta den kushina mester ta pero ku bo bai anto bo hinke tòg den e kashi paña ei anto e keda den nan eri tin algu ku no ta kuadra. Meneer Kruber ta peseba ta haña ku hopi bia ku e mama of e tata tin seis shete yu ya unu ta ripará ku e e mama ta kambiando hopi ya anto e otronan no ta mir'é. Asina e problema ta e kuminsá pasobra ora ku por a yuda e señora, e meneer na tempu, ya, e otro yunan ta bisa ta kos di hende grandi, ya. No, mama lubidá, papa lubidá, ta ta kos di hende grandi. Anto ora esun ku tin mas tinu riba esei, nan no ta tendele pasobra segun nan ta ta kosnan di hende grandi, ya. Anto asina bo ta haña ku e deteriorashon ta sigui pasobra no a Yuda trempan. E ta bon. Pasobra si mi mi ke mi ke paso en berdad mi ke pa nos tuma e kos aki na serio shona. Meskos ku ora ku nos ta hasi programanan di kanser, di asu di suku, di sobrepeso, no ta intenshon pa bosan tende un kombersashon agradabel ku e dos damanan aki, ta pa bosan paga tinu pasobra loke nos ta papiando ta un problema hopi serio atrobe. Pasobra manera mi a kabi bisa, un persona tin kanser, un persona ya lamentablemente nos ta lamentá, nos ta biba momentonan duru huntu kuné, nos ta yora su partida i despues tur kos a pasa. Pero Alzheimer ta diferente, pasobra e problemanan sosial ku ta rondoná e malesa aki, ku ta bira problemanan personal i familiar, ta muchu grandi pa experiencianan di programa cu nos a realisa den pasado y cu mi ke probecha e sesion aki pa laga un mensahe bon cla acerca bosan. Pasobra ki ta pasa? E mayornan, por ehempel, un di nan a bay sosega, ta keda mama su so. Awor kada un di su yunan, si ta tiki òf si ta hopi, nan tin problema, pasobra kada un tin su responsabilidatnan, su estilo di bida, su famia, su problemanan tambe. Awor, ken ta kuida mama? Pasobra mama ta, e ta keda su so na kas, nos a bin trese yambo p'e, nos a bin bishit'é, nos a bin kome huntu kuné den wikènt, pero e ta bon den siman tin te asta mama ku ta kore outo. Pero ta yega un momento ku e kos ta kuminsá hasi su presensia. Ku ya mama no por kore auto mas, no ta responsabel. Despues tin bia bisiña ta yamau bisa nan mira bo mama ta kana somewhere. Mama no ta ei, niun hende sa unda mama ta, mama no sa tampoko unda e ta. Anto ken di e yunan ta tuma e responsabilidat pa kuida mama? Awel, mi konosé un kaso di un hende ku a bisa bo sa kiko, Leomay bosnan niun ta stima mama. Mama a hasi tur kos pa nos, awor niun no ta problema. Si bosan tur no ke, ami ta bai kuné. Despues un siman el a bin trese bek paso e no por a handle e situashon. Anto esei ta kosnan ku ta sosodé den kasonan real ku nos a yega di tende. Den e kaso aki, señora Adams, nos tin ku bai un pausa pa algun anunsio komersial, pero ora ku nos bini bek, mi ke wak te na unda e kasonan aki ta realístiko, pasobra mi ta kere ku e kosnan aki ta esnan ku ta sakudí nos un tiki di bisa, epa, Laga nos tuma e kos aki na serio i den i na di dos lugá ki sorto di yudansa un famia por haña den e sirkunstansianan aki. Promé ke esei laga nos kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel. Djis nos ta bèk. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid diesnuebe. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridad y respet. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lopdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lopdemet, Lopdemet ta yega serka bo. Shona nos ei bek ku mas di nos programa Bonochi Kòrsou. Awe nos ta realisando un programa spesial en konekshon ku ayera ku tabata dia di Alzheimer. I nos ke awe ku nos programa kontribuí ku nos komunidat dunando informashon riba un malesa ku no solamente ta nifiká un problema grave pa e pashènt, pero e ta afektá grandemente e entorno familiar i konsekuentemente nos komunidat, pasobra atrobe, manera señora Fernandez a bisa i señora Adamus tambe a bisa un ratu pasá, e ta e ta e ta kreando impreshon ku e ta kresiendo di un den volumen i e ta bahando den edat, ke men hende kada bes mas yòn ta hañando problemanan di Alzheimer. I si nos por hasi algu pa nos generashonnan futuro, esei ta nos intenshon, pa nos komprondé bon ku awendia ora ku nos tin e yunan ku nos ta bisa e mucha ta diki bon, e e gordura ei ku nos tantu ta papia di dje por nifiká un problema pa e mucha den su den su edat adulto. I si nos komo mayor tin no solamente e responsabilidat, pero e posibilidat awendia di kuminsá traha pa liberá e mucha di problemanan den futuro, nos tin ku buska un esfuerso, nos tin ku wak un manera. Tin bia e mucha ta rebeldiá pasobra ke bai kome su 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 fast food, pero nos tin ku administrá esei ku no ta tur dia, ku no ta tur ora, tin hende ta mainta, atardi i anochi promé ku bai kas ban pasa piki kos pa bai kas kuné. Anto e tin su konsekuensianan den futuro. Kòrda ku nos a yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo i rèspèt. Un organisashon ku mas di 30 aña durando servisio funerario. Un servisio ku ta rekerí di konosementu, di eksperiensia i e palabra ku ta klabe den nos servisio ku ta rèspèt. Rèspèt pa ku e difunto su memoria, rèspèt pa ku e famia, rèspèt pa e bishitantenan i rèspèt pa ku e reglanan. Por lo tanto nos a realisá, nos a diseñá e drive-thru ku nos ta pone awendia na bo disposishon pa asina despedí di bo ser kerí di un manera safe, konfortabel, rápido i di akuerdo ku e stipulashonnan di gobièrnu pa prevenshon di Covid 19. Agencia Funeraria El Señorial Profesionalismo i Respet. Na nòmber di Labdemed, Labdemed ku a inisiá un jornada no solamente di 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 kontakto mas direkto ku nos komunidat, pero di servisio mas fleksibel. Labdemed tin un mekanismo di duna informashon konstant manera bosnan tur por a ripará riba rednan sosial. Nos tin nos Facebook page kaminda nos ta duna informashon konstantemente. Pero loke mi ta kere ta mas importante den e tempunan aki ta e manera fleksibel kon Labdemed a hinka den otro un manera di yega serka bo. Ta p'esei e flota grandi di autonan ku bosan ta mira rònt Kòrsou awendia, paso nos ta duna bo servisio te na porta di kas. Tantu e tèstnan regular di nos kadena di kuido komo e tèstnan rekisito indispensabel pa biaha en konekshon ku Covid 19. Tur esei i hopi mas na Labdemed Laboratorio de Médicos. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Na nòmber tambe di Busti, Busti e kafesito di mas dushi rònt Kòrsou, aya na Eden Mall. Nos ta invitá bo pa bo dal un kafesito den e mihó ambiente, ya sea den nos sala grandi full aire kondishoná, òf si bo ta preferá den nos teras pafó airu liber, Kon ku bo ke, pero e servisio di Busti i ademas e kafesito di Busti, pasobra nos a usa kofi di e mihó kalidat, papiando di e bonchi mes, pero e manera kon nos baristanan profesional ta trahele di akuerdo ku bo smak, kombiná ku sandwich delisioso ku bo ta haña den nos menú i saladanan ku bo mes ta diseñá, bo mes ta kis kiko bo ke den bo salada, Ta hasi di Busti un lugá úniko na Kòrsou. Busti, aya na Eden Mall na Caracas. Bai wèg, bai di Sursak ei, einan nos ta. I na nòmber di Bon Biní Supermarket. Dikon Bon Biní? Pasobra Bon Biní tin un servisio agradabel, un servisio bo ta sinti bo manera den famia, bo ta sinti bo na kas. Esei ta e diferensia di Bon Biní Supermarket. Nos ta hasi nos máksimo esfuerso pa kada kliente drenta ku un sonrisa i sali ku un sonrisa. Te ora ku E saku ta bai den e baul di bo auto, bo ta kontentu pasobra bo kumpra no solamente produktonan fresku, di bon kalidat, na bon preis, pero bo haña un servisio ekstraordinario pasobra esei ta nos meta na Bon Biní pasobra Bon Biní ta bo Bon Biní ta bo kas. Wow! Nos a kontinuá ku mas, kombersando ku nos invitadonan, señora Olivia Adamus i señora Arely Alvarez. Nan ta representante di Fundashon Alzheimer di Curaçao, di Kòrsou, i nan ta kombersando ku nos tokante di e problema di e malesa aki. Nos a analisá kaba e malesa komo tal, e problemanan di e malesa, e faktornan di riesgo, e e konsekuensianan, tur eseinan. Pero nos a bisa tambe for di inisio ku e ta trese un problema, si nos por yam'el asina, e ta duru pero e ta un realidat, hopi biaha pa e famia. Pasobra un persona ku demensia hopi biaha ta kuminsá studia kiko nos por hasi, unda nos ta hiba mamai, unda nos ta hiba papai. Promé ruman ta bisa, no, mamai no ta sali djaki, bo por bini un kaminda. Anto e otro ruman ta lanta para, wel, bai kuné abo na kas, awor bai kas kuné. No, mi no por, boso sa ku mi ta traha, mi no ta, mi no por. Awel, bai, anto einan ta kuminsá un diskushon ku ta bai generá te asta divishonnan den hopi famia. Esei ta e parti kisá ku por, ku diálogo, ku inteligensia i ku sentido komun por solushoná. Kiko otro problemanan ta ta surgi den e seno familiar, señor Adams, ku boso a konosé? Meneer Gruber, si nos wak fe kuminsamentu, kiko ta e símptomanan, anto bo ta realisá. Ku kiko bo por yuda? Por ehèmpel, e hende ta kuminsá lubidá. Mene mi kolega Arelia a bisa wor ei, no lubidá di mene nos aki ta lubidá, pero e lubidamentu ta bira konstante, ya. A la largu bo ta bin haña ku e hende ta bin kuminsá, e memoria tambe ta kuminsá bira mas mas swak, no? E hende no por distinguí mas unda e ta, e hende no ta distinguí ni su mes. Ya pasobra bo puntr'é kon yam'é e ta e ta nabo enteramente un otro nòmber, anto un sitio kaminda e ta tampoko e por bisa. Ya, anto ora ei si un di e yunan ta ripará e kosnan ei fe trempan, ya, bo tin ku splika bo otro rumannan, bo sa kiko lastu tempu mama ta tin e sorto di símtoma ku Mi no ta kere ku ta kos leve, nos tin ku basi, nos tin ku ban traha riba nan. Anto mi ta kere esun ku a ripará e kehonan ei mas tantu, e tin ku yama e otro rumannan, anto wak kon e por konvensé nan. Ta p'esei nos tin nos kantor kaminda famianan por bini, anto e nan bo ta bèn e guia. Ya. Por ehèmpel, esun ku a ripará e e símtomanan mas tantu, e por bini, anto ora nos tin nos koleganan sintá e nannan pa guia e e famianan. Comprende? E promé bes bo ta bin, despues bo ta kue un otro ruman bin kuné. Anto ora ei te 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 úniko manera pa por e famia por bini huntu pa por wak kiko por resolvé. Manera den pelíkula e dokumental de Yera, bo ta bin haña kon tur e stapnan kiko mester hasi pa yuda e tata. Ya? Dus bo ta mira e kasá ku e yu ta ripará ku papa ta bai atras, ya, kon nan ta gui'ele. Anto a la largo kon nan ta sòru tambe pa e bai den un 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 sentro, un kas di di kaminda e por haña e kuido mas mion. E ta fásil pa hende ku Alzheimer aseptá pa nan bai den un lugá? No, e ta fásil. Pasobra bo ta mira e momento ku e kasá ku e yu hòmber ta splik'el e, ya, el a bai di akuerdo. Pero meneer Gruber ora el a yega dilanti di e edifisio, E shon a bira un agresief, bisa nan ke no ta keda, ya, hasta nan a pone un meneer toka un sofonia, pasobra e ta gusta su instrument. Nada den mundo e kier a tende. Ora ei nan mester a bai kas bek kuné, anto wak ki otro manera por tresele. A la largo e dokumental ta kaba kaminda nan a logra hinkele den e kas, anto kon el a kuminsá kustumá. Dus masha bunita mes. Nos ta recomenda tur hende cu cu por bay wak e. Awor mi colega ta bisa mi cu nan ta ripiti el e djalumingo trobe Arely. Ok, ok. Unda esey ta Arely? Nan lo ripiti el e na Luna Blou mes. Luna Blou mes. Djadumingo pa dia binti Djadumingo ta. Djadumingo ta. 26 si mi ta erá. 26? Si, djadumingo 26 pa sinku ocha tardi na Luna Blou. Ok. Ricarchi ta djesinku florin, ando por haña esei na Mensens Caminada. Tremendo, tremendo. Ta berdad ku ku por ehèmpel de e e un di e kosnan frekuente den hende ku Alzheimer nan ta skonde kos, nan ta nan ta nan ta kulpa otro hende di di tal hende a horta mi sèn anto e ta ta kosnan ku ta sosodé? Ta kosnan ku ta sosodé, esei ta parti di e malesa, nan no ta kòrda mas. Nan no ta kòrda mas ku nan a warda e sèn den kashi te patras. Nan no ta kòrda. Anto na momento ku por ta nan bisa, ah ta mi sèn, kende ku e mi sèn kaba no ta bèrdat. Pero èigelik ta parti di e malesa esei ta. Ya, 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 ya. E ta un disturbio total den mente. Nan por bira deskonfiá di tur dor dje malesa. Nan tin yen pida kos ku ta bini erbei, e agresividat. Esei mi kere puntra, agresividat tambe nan ta ser agresivo? Si, por bira agresivo, si. Na momento ku e kos no ta bai manera nan ke, nan por bira agresivo. Kòrda bon, ora ku nan ta haña kuido, nan ta wòrdu bisa, tin ku bai baña, pero e momento por nan no ke baña. Anto ku bo keda pone preshon, nan por bira agresivo e momento ei pasobra nan no tin gana di baña e momento ei. Ya. Awor, si mi ta komprondé bon, tin tin un señora Adamos a bisa awor ei ku e malesa ora ku e presentá esei ke men ku e tin tempu kaba ta hasi su Desaroyando. Eigenlijk si, e ta añosnan promé ya kaba. E ta bezig ta ontwikkel, dus ta desaroyando. Awo Anto si na nos no momento tin síntoma kon nos ta hasi pa esa? Bon Esei pregunta. ta e cosa. P'esei nos ta purba di konsientisá tur hende pa kuida ongeacht ya fei trempan pa evitá. No tin niun manera ku nos por haña sa promé ku e manifestá? No, no, no. No tin niun tèst ni No nada tin ni niun nada? tèst, no. Ok, ok. Na momento ku e Difísil, no? manifestá ya kaba e tin Mane señora Olivia bisa dje sinku pa binti aña kaba ku e proseso ta kanando kaba. Anto momento ku bo kuminsá lubidá ta ya kaba ta e síntomanan a kuminsá sali di e proseso di dje sinku pa 20 aña. Ya, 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 ya. Ya. Anto e kos pisá, meneer Gruber, ta ku e yu ku ta ripará tur e kosnan òf e yu ku ta kuidando e mama. Pasobra meneer Gruber mes a bisa wor ei, esaki ta bisa tin tempu, esaki ta bisa, anto riba ta e semper tin unu ku si, ya, e ta tuma e responsabilidat. Pero esei tampoko no ta salú pasobra tur e peso ta kai riba dje, ya. Anto ri a la largu e tambe ta bira muchu kansá di a karga e responsabilidat ei. Ta p'esei e binimentu huntu pa wak kon ta bai parti e dianan òf e oranan pa kada hende wak mama, esei ta masha importante. Pasobra ku tur hende kita bai, esun ku ta wak ei a la largo e mes ta kai den otro. Ya? Pasobra e ta sòru di kuida e mama, e tata. Anto, dor ku esaki tin ku hasi ku nan lié lié, pasobra te ora ei e shon ke, e mama, e tata ke, anto ora e ta bai atras pasobra e ta kome malu, e no ta kome na ora, e no tin tempu di bai hasi ehersisio, ya. Anto ora ei bo ta bai haña un un di dos hende ku ta bira malu asika. Anto tin e ta bou di un estrès konstant tambe. Klaro, si. Pa responsabilidat, no? Ya. Sigur, sigur. Si. Ta p'esei ora ku e otro rumannan tende ku ban hiba mama, papa den un un kas, ya. Hopi di nan no ta bai di akuerdo. Si. Pero e gosta ku hopi bia e peso kai riba un persona. Anto nos ta bisa semper na momento ku bo a tuma e e desishon pa hiba mama den un kas di kuido, Esei ke men ku bo dump mama. Pasobra nos ta bisa òf nos pensamentu ta, na momento ku bo laga mama bai, bo tin ku keda bai wak mama. Bo por bai buska mama, keiru ku mama, bo ta por hasi hopi kos ku mama pa keda ku e kontakto. Ta kere hopi hende ta pensa ku si mi laga mama bai, e ta bai nan, tur kos a kaba. Anto nos ta bisa ku no, e ta bai pa un mihó kuido, un mihó guia. Pero e responsabilidat ku bo tin di bai buska mama, bishita mama, E mester keda. Ya, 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 ya. Amo a tende por ehempel di un persona ku tabata penshonado pa hopi tempu, e no tabata kore auto pa hopi tempu, e por físikamente por kore auto, pero mentalmente e ta un riesgo masha grandi. I i de repente e ta basta tempu ku e no ta traha, pero basta. I i te hasta ku despues ku el a bai ku penshon segun mi e einan e malesa a kuminsá manifestá. I de repente e tabata na kas i afortunadamente su yu pasobra e ta na kas e ta normal e ta pero un dia mi niun hende sa dikon el a kue su tas el a bisti su kamisa el a bisti su dashi pero abou no ta tin nada bisti e tabata na jòki. I nan a mir'é den e parkeerplaats, e ta bai den e auto di su yu ku yabi na man, paso e ta bai traha. Anto, mi ta papiando e kos aki ku hopi doló, hopi duele i hopi rèspèt. Pero pa boso a mira kon leu e kos por yega. Ke men un persona ku tin hopi, tur hende sa ku e tin e malesa, pero e ta na kas, e no tin problema, mainta por ta e ta lubida un kos, e ta papia un kos straño, pero e ta biba normal na kas. Anto sin ku e yunan ripará estando na kas, De repente si nan no a mir'el dor di bentana ku ta bayendo den direkshon di auto, e mener lo a subi auto bai bai subi kaya kuné. Ke men e ta un riesgo, kòrda ku e mener ta su so na kas. Anto nos tur tin ku tene kuenta ku e e aspekto familiar ora ku tin un kaso di Alzheimer ta hunga un ròl fundamental pa reku bon e rekuper e no e no ta reku e no tin marcha atras no e no tin rekuperashon Tin remedinan posibel. ku por remi. Hasi e proseso kana mas lento, pero kura no tin p'e. No tin p'e. No. So ta yega un momento tambe e ta e ta bai mas liye, no? Ok. Anto meneer meneer Gurba a bisa awor ei ku e ta un malesa ku e e fasenan ta sigui otro bunita trae otro, ya. Por ta awor aki e shon ta helder, ya, diripiente e ta kai den otro, ya. Dus e e fasenan por drenta den otro. Ya? Anto esei ta hasi vervelend pasobra un hende asina bo no por laga esun na kas. Ta yega un momento ku mester di un hende pa wak. Ya? Pasobra hopi hende ku a pèrdè meneer Gruber ta hendenan ku ku Alzheimer ku a sali fo'i kas bai kana, famianan a pèrdè nan pasobra e nan nan ta bruá den den sitio no. Nan no sa kua ruta nan tin ku kue. E ta masha e ta un kos masha vervelend mes. Ya? Desore nos ta rekomendá famianan pa wak tòg kon nan por bini huntu pa tuma un desishon ki ta bai hasi pasobra ta pa e shon su su bienestar. Korekto, korekto. Awor kon kon ki señor Adamus ta rekomendá un hende ku kisas por a mira un loke nos por yama un síntoma ku kisas no nesesariamente ta pero nos ta sospechá ku nos a mira un kos straño Pero e ta duru pa bo bisa un persona, bo mama, bo tata of te hasta un konosí, ey, mi ta kere ku ta bon pa bo pasa un tèst di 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 Alzheimer, por ehèmpel. Kua ta e mekanismo? Ki nos por usa? Ki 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 instansianan tin tambe ku por hasi un tèst o mi no sa kon nos por determiná si e ta bèrdat Alzheimer si òf no? Oke, si nos kuminsá ku famianan por bini serka nos na ofisina, Ya, ya kaba bo por traha un rapòrt kon bo ta haña e e e pashènt, e kliente, anto ora ei di parti di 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 nos na ofisina tambe por rekomendá e yu bo sa kiko mama, papa ta den un fase kaminda eigenlijk un dòkter bo sa anto ku bai un sikiater kuné, bo a komprendé? Anto asina poko poko e stapnan ta sigui ku ora e yega na e sikiater anto ora e sikiater e ora ei Ta be wak kua ta tur e testnan ke ta be hasi kuné pa e haña e e e e Diagnóstiko. e diagnóstiko, no? Pasobra dor ku ku e e Alzheimer ta bai, bo sa? Mene nos a bisa awor e stap pa stap, anto e sikiater e ora e ta disidí kua ta e e tur e onderzoeknan ku ku por hasi keshon. Pero tambe bo por bai bo dòkter di kas, splika bo dòkter di kas kiko ta pasando, anto e ri via di bo dòkter di kas bo ta haña un verwijsbrief pa bo por bai un psikiater pa bo haña evaluashon. Entonces esei tambe ta e ruta ke mi bo por bai Stichting Alzheimer, nan por bisa bo si nos ta sospecha ku bèrdat tur e sintoma ku mama tin ta indiká ku e tin un demensia, pero semper bo ta bai bo dòkter di kas si. Bo dòkter di kas esun ku por duna bo e verwijsbrief pa bo por sigui bai e otro un spesialista ku ta un psikiater. Anto tin dos aña ku nos no hasi el'e, pero nos di di stichting un be pa aña ta bai na botikanan, anto nos ta hasi e tèst di memoria. M'a yega i mira un E biaha kos si, si, masha un bunita. invitashon, si. Ok. Awor, tin tin algun faktor, por ehèmpel, ku por kontribuí na aselerá e proseso di e avanse di e di e malesa? Ya, ta manera. Hopi kos ta un ròl den e proseso di aselerashon di e malesa. E manera ku nos ta kome, tóksikonan ku tin den airu, nos bisa e oló di gasolin, ke men tin hopi kos ku tin influensha riba e aselerashon pa ku e Alzheimer. Dus un kambio di bida kompleto, eh? E no moveshon, algu ku eigenlijk nos no ta para ketu na dje tambe ta drumi. Drumi shete ora sufisiente ta hopi importante pasobra na momento ku bo ta drumi bo ta sakando bo kurpa ta saka hopi toksikonan malu fo'i bo kurpa anto e drumimentu ta hopi importante. Move. Come balansa y drumi ta algo hopi importante. Shete ora. Shete ora. Ke men e hendenan ku ta bisa, ay no, ami ta drumi, ami ta drumi un dos ora mi ta kla. No, no. No, e no ta suficiente. Eigenlijk nan ta bai bisa ku aki un par di tempu nos por tuma mas tantu ora tambe pa drumi, no? So mas tantu ora bo drumi, mas mion e kurpa por hasi su limpiesa. Nan ta siempre bisa shete ora minimo. Minimo. Shete ora ta e minimo. Minimo. Ok, ok, ok. Well, nos ta yegando na final di nos programa y mi kier a cera nos conversacion cu un mensahe en conexion cu e dia di ayera cu tabata asina importante mundialmente pa duna atencion na e malesa aki, pero di otro banda pa esnan tur cu di un manera of otro ta topa cu un caso di Alzheimer na caminda por mustra e comprension y e cooperacion necesario ya sea den famia, pafó di famia, pasobra ta cosnan masha tristu. E ta un malesa realmente humiliante pa hopi hende ku ku kisa e palabra ta muchu amplio pero mi sa di ku mi ta bis'é paso mi konosé hende ku a pasa den kasonan masha tristu i ta un kos ku bo no por evitá. Manera señora Adamus ku señora Fernandez a bisa, ora ku e presentá e t'ei, e no por bai, e no por bai, perdon Alvarez, no bisa Fernandez, no mi bisa señora Adamus, sorry, señora Alvarez, sorry, señora, señora Alvarez. E ta, e ta, e ta algo ku realmente ta ta trese un un pena masha grandi den un famia i lamentablemente nos no por hasi nada mas sino warda e momento ku Dios tuma e persona paso e no tin vuelta patras ke men e no tin vuelta atras i i i i nos tin ku siña biba ku e situashon ei den famia. Por lo tanto, nos tur ku sa ku nos tin nos grandinan, ku sa Dios duna nos grandinan tur salú i ku nan por yega na su momento kaminda e bateria ta kaba 100% konsiente, pasobra tin hende grandi ku ta bai sosegá kompletamente lúsido, kompletamente bei manera nos ta bisa, pero tin esnan ku lamentablemente ta sufri di e malesa aki. ku kisas den nan bida, den nan mundu, nan no ta sufriendo, nos no sa. Pasobra kisas te asta den un entorno kaminda no ta nan zona di konfort, nan no nan no ta ripará, mi no sa. Pero esnan rondó di dje si ta sufri, e famia si ta sufri. Ki mensahe nos por duna na nos komunidat, señor Adamos, pa sera i ki ki number di telefon òf ki punto di kontakto ku Fundashon Alzheimer pa kualke pregunta? Di mi parti i na nòmber di Stichting Alzheimer, ami ta enkurishá famianan, ya, pa skucha otro, ya, espesialmente esun ku ta bisa bo e sierto kosnan ke ta mira, e sintomanan. Pasobra e ta mas tantu ku e e tata, e mama, ya. Skuch'ele, anto rei bin huntu. Nan por pasa serka nos na Stichting Alzheimer na Rodeweg 103 i nan nos tin kolega nan sintá kla pa por kòmbersá ku e famianan. Nos ta tene regularmente tambe enkuentronan di famianan, ya. Dus banda di bini na na kantor nos tambe ta bai den bario tene charlanan. Dus tur e ta ta importante pasobra den e luna di Alzheimer ki mes e djalumingunan nos tin charla na diferente bario. Si ba djalumingu ei nos tabata na Montaña, meneer Kruber di di laga bisa di cuarenta hende ku a inskribí pasobra bo mester a inskribí. Nos a haya nos ku un sala yen yen. Ora e hendenan a yega bo no por laga nan bai kas bèk. E ora nos a hasi un manera tòg ku nan por a keda. Anto ku nan por a sigui e e charla. Ya, dus mi ta kere ta charla, skucha loke mama ku papa ta hasi, anto bini huntu wak kiko por hasi. Korekto. Ya, esei ta ami su konseho, ya. Masha, masha danki. Ya bosan tin e adres, bosan tin informashon, i mi ke koregí algo ku mi a bisa, pasobra mi a papia di hende grandi. Señor Alvarez a bisa un rato pasá ku te hasta hende di 35 aña ya kaba nos tin den nos komunidat. ku ta sufriendo di Alzheimer, esei ke men ku ya e síntoma a hasi su aparishon, lokual ke men ku for di hopi tempu e kos tabata kanando. Enton nos tin ku tene presente ku no ta solamente hende grandi ku ta sufri di e malesa aki i por lo tanto tur loke bosan a piki den henter e kombersashon aki ku por ta un fuente di prevenshon laga nos tene kuenta kuné. Movishon, alimentashon salú. i e prevenshon konstante, e chekeo i opservashon ku kualke kos ku nos por mira ku ta fuera di lo normal, semper bo tin un aliado ku ta bo dòkter di kas. Danki pa e asistensia, un plaser. Na bosnan danki pa e sintonia i te na nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou, felis anochi. Tele Curaçao.